Disculpa por lo de recién. Nos estábamos riendo de cosas viejas. ¿Hacen bien? ¿Se le pasó el frío? Sí. 2.20 lo tuyo. ¿Sabes qué? Dame un encendedor, por favor. Que sean 2. Siempre los pierdo. Así si se me pierde el mío, tengo a quien pedirle. Bueno, gracias. Olvídate. Gracias. ¿Qué dicen? ¿Quién? Esos. No importa. ¿Por qué no compraste agua? Que eso te hincha todo. Estoy de vacaciones. No son vacaciones. Para mí sí. ¿Qué son? ¿De yeso estas? Estela, Estela, sos más chiquilina vos que la nena. El pronóstico para el trayecto del día sigue siendo poco favorable. 15 signos de Estela. temperatura disminuyendo para la noche. Lluvias esporádicas y baja ¿Qué? de temperatura. Se viene la lluvia nomás. Te dije. Qué mejor que estar adentro disfrutando de una ¿Qué? buena compañía. ¿Te parece, Patricia? ¿Qué tenés para contarnos? Atención, se extraviaron 12 corderos de la estancia La Soñada. Los que conduzcan por la intersección de las rutas aledañas, les pedimos que tengan cuidado con el tráfico que se pueda generar, debido a la pérdida de estos animales. Por otro lado, se estará Esta noche todo el con la pueblo participación va a ir en de busca de todo el esos pueblo, corderos. la fiesta del Debe caballo. ser lo más Espero importante puedan que pueda participar del pasar evento. La gente los en un estará lugar esperando como con este. comida y juegos para Sos niños. malo. No se lo pierdan. ¿No pensaste dónde vive esta gente? Esa chica, ¿dónde vive?